الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله عملا فيه مقدار ذرة من رياء. لا يقبل الله عملا فيه مقدار ذرة من رياء. Artinya, Allah kada bakal menerima amaliyah seseorang nang amalnya itu ada di dalamnya terdapat sebiji zarrah daripada penyakit riya. Jadi bila kita beribadah, isi dalam hati kita supaya dipuji manusia, gim ibadahnya, kada bernilai. Menggugurakan kewajiban, tapi nilainya kadada, kosong. Jadi wajibnya gugur kewajibannya, fikihnya, tapi ini nang mun wajib. Apalagi misalnya nang hukumnya sunnah aja, diisi pulang riya di dalamnya. Jadi sunnah di dalamnya riya. Membaca Quran misalnya di ruang tamu, dibuka lawang sore-sore habis asar, kakanakan urang tuha banyak badudukan di tangah situ di pos. Bukai lawang di situ, mangaji ai bihimat banyaring-nyaring, tapi dengan niat supaya didangar urang mangaji tadi tu, itu nang salah. Tapi kalau pian mangaji nyaring, tapi dalam hati kadada teguresek nang kaya itu, kada apa-apa. Apa tadi baniat jadi nyaring? Mudah-mudahan nang mandangar dapat pahala. Mudah-mudahan nang mandangar nih, nyaman sakalinya mangaji lah. Niat urang nang kita. Nah, jadi ulun jua ada memadahkan kemarin. Silahkan kita berstatus di WA. Silahkan kita berstatus di Instagram. Silahkan berstatus di TikTok. Silahkan berstatus di Facebook. Upload aja apa aja di situ. @majelistaklim, @Martapura Sekumpul, @ziarahwalisongo, kemana-mana gitu nang kisah nang baik-baik sebarataan tadi. Asal dalam hatinya kada bangga dengan semuanya itu. Tapi kalau dalam hatinya menampaikan status itu supaya dipuji kakawanan, oh, pian luar biasa solehnya lah, itu nang kada kawa. Dapat dalam hati pulang, itu nang kada kawa. Makanya silahkan berstatus, tapi status itu sudah kawa menjaga niat kita beulah status tadi. Nya banyak lah kita nih nang ketuju berstatus majelis taklim. Malam ini alhamdulillah kawa di majelis taklim guru si anu nah. Alhamdulillah dipanjangkan Allah umur. Kalau isinya di dalam awak nang itu tatap sama dengan tulisannya, aman. Tapi kalau isinya kada sama dengan tulisan status, kada aman. Lalu sia-sia tadi itu. Kalau balum kawa menjaga hati, caranya kayapa? Kada usah dulu berstatus. Karena kalau hati kita sudah bagus, sudah kawa latihannya bagus, hanyar berstatus kena. Kada apa-apa lagi tu. Ya, kadang manusia kena makamnya beda-beda nya, ada naik, ada makam jua manusia nih. Ada naiknya, ada jua kena turunnya, bisa jua. Karena ada nang jabatan nang di apa jar urang tu diambil dulu, turunakan urang jabatan dulu. Karena bila bagus naik pulang jabatan tu. Tapi bila orang nang handak naik makam ni biasanya ujiannya tu ganal. Tegugur pada tangga kah? Ujian orang handak naik makam tadi. Ganal ujiannya pian. Orang handak naik makam tu ganal. Kada nyaman pang. Orang tu handak naik kelas, siapa haja handak naik semester misalnya pasti ulangan dulu. Kada mungkin ulangan. Jadi ulangan itu kena membuktiakan sanggup kada ini naik levelnya. Apabila inya kadada ulangan, kada tahu kadanya. Jadi naik pulang, naik pulang. dihandaki itu level kita di hadapan Allah nang Allah muliakan. Di hadapan manusia biar dihina manusia kada apa-apa. Yang penting Allah nang memuji. Tapi biasanya insya Allah bila Allah tu ridho lawan kita, manusia ini bagus saja lawan kita. Biasanya bersamaan aja. Bilanya Allah ridho lawan kita, manusia insya Allah ridho aja jua. Jadi لا يقبل الله عملا فيه مقدار ذرة من رياء. Allah kada bakal menerima amal seseorang, ibadah seseorang, baik itu ibadah nang sunnah ataupun ibadah nang lain atau apapun ibadahnya, apabila di dalam ibadah itu masih terdapat nang ngarannya sedikit daripada ria. Dikit aja, apalagi full dah rianya. Ya boleh. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "أستعيذ بالله من حب الحزن." قيل: "ما هو؟" قال: "واد في جهنم أعد للقراء الرائين." Yang semalam. Hati-hati jar ulun kita nang baisi suara nang bagus, kemudian jadi qori, mangaji harat, suara bagus. Ini nang bahaya, hati ini banyak dimasuki ria. Kena bangga dengan suara kita, kada kawa membulikakan tadi. Asal suara itu dari mana datangnya. Bagusnya suara kita tuh siapa nang memberi, mahadiahiakan lawan kita. Karena ya tadi, kita ini jasad diadakan, ruh diadakan, kada ampun sorang. Tekennya teken segel aja dulu, kada sertifikat. Sertifikatnya ada nang tukang ingkuti. Jadi kada boleh baaku ampun pian. Tanahnya gin kada boleh. Jadi kita seberataan ini itu diadakan berataan. Ruhnya diadakan, jasadnya diadakan, sertifikatnya ada nang tukang ingkuti. Kada kawa baaku bahwa ampun pian sabarataan. Bila urang kawa mambulikakan nang kaitu tarus pada saat apapun, insya Allah panyakit ria, sombong, sum'ah, ujub, takabur, hasad, itu tuh kada mau masuk ke dalam awak. Bisa jua masuk paling satumat kawa sudah bainap pulang. Kada nang bahimat barandam di dalam hati itu kada. Semalam bila inya kita katuju manggaduh panyakit nang 10 ini dalam hati, itu bakal membakar nang ngarannya semua kebaikan nang ada di dalam hati. Apabila inya sudah mau membakar, inya kada mungkin mau ampih apinya kecuali kebaikan tadi itu habis. Jadi kebaikan nang dalam hati itu bahabis kena hanyar ampih banyala. Api membubuk tu nang kaya itu. Jadi hati-hati, nya nang kaya membakar kebaikan. Supaya jangan habis nang kaya apa, matii apinya tadi. Cara mematinya nang kaya apa, latih terus. Pinanduakan lawan panyakitnya tadi tuh. Jangan biasa aja. Kemudian di dalam kitab ini hakikat ria itu napa gerang? طلب المنزلة في قلوب الناس بالعبادة وأعمال الخير. Inya menuntut pujian bagi manusia. Inya menuntut pujian lawan manusia dengan ibadahnya dan dengan semua perbuatan baik nang inya gawi. Jadi apa haja nang kalihatan nang baik itu inya handak minta puji. Bila inya dipuji itu sanang banar hati sudah. Biar kada baupahan lagi, yang penting pujian tu nang iyanya. Nah, nang gitu. Ambungan sama lambungan lah. Udah sama kalau lambungan lah. Bila diambung urang bahimat banar. Bilanya kada diambung urang pina ranainya kada tapi handak baapa-apa. Imbah diambung urang kan hanyar pina bagagah. Hati-hatilah, hati-hati. Amaliyah nang bilanya baisi ria tu ya sudah gugur tu pang sudah, kada ada jadi napa-napa lagi sudah. Habis. Tapi ingat, bilanya pian datang ria, jangan kada jadi menggawi amaliyah tadi lah. Itu ingatakan jar ulun. Sudah nih pian handak begawi ibadah, datang ria dalam hati tadi. Kada jadi pian manggawi karena kalu ria tadi lah. Itu pang ria sudah guguran kaya itu ada kau lagi dah. Jangan kada jadi manggawi, handak manggawi. Kada usah gin, kalu ria. Nah, itu masuk dah ria padahal. Apabila inya takutan menggawi karena ria, fahuwa ria, maka itulah ria. Inya takutan menggawi kalu ria, kalu minta lihat manusia, kada menggawi, nah, ria itu sudah. Jadi bagusnya digawi aja. Karena kalau misalnya biarpun ria jua ulun gawian amaliyahnya itu, itu kena jadi latihan gasan kita. Biar pian, kita ni belajar sepeda motor kah, biar tarunjak pagar dulu ataupun lecet batis, tapi itu kena nang maulah kita jadi lakas bisa tu, gitu, hati-hati. Tapi ada jua nang jara guru ja, kada handak lagi bataranjah pagar. Biasanya lecet-lecet dulu. Nah, urang tu handak latihan, cela dulu amaliyahnya tu sebenarnya memang kada baik. Jadi, bila sudahnya terbiasa, tu kadada lagi sudah pandangan tu lawan manusia tu kadada lagi. Dipuji manusia pun paham sudah kena. Kada mandak dalam hati pujian tu. Langsung dibulikakannya ke Allah. Ini urang mamuji sorang, nang pantas mamuji, nang dipuji siapa? Nah, tabuliknya ka ampunnya. Kada lagi berasuk dalam hati sorang, lalu kada lagi baaku, kada lagi bangga. Karena lakas membulikakan pujian tadi. Imbah itu bolehlah mamuji manusia. Silahkan mamuji manusia, silahkan kita mamuji kekawanan, mengucapakan nang baik-baik, tapi jangan jua berlebihan. Jangan terlalu berlebihan. Maambung behimat sampai ke langit ketujuh, bahaya banar kan gugurnya sakit. Jadi maambung tu jangan terlalu, sekadar memang sesuai lawan apa nang kawan gawi, itu aja. Hati-hati lisan kita ni lah, pian. Lisan ni luar biasa. Lisan ni landap pada silit. Sakali bapandir, bisa babunuhan, bisa bakalahian. Badingsanak bisa kada bataguran. Dua laki bini bisa sebulan bakalahian. Bisa karena lisan. Makanya ulun paling anu banar jua ulun, hati-hati banar menjaga lisan adab kita ni. Satu kata haja nang maulah sakit hati dingsanak ataupun muslim orang lain, itu luar biasa. Itu bisa-bisa kena nang cagaran membawa kita ke neraka itu. Lisan ni paling bahaya. Nya lamah, lidah ni lamah. Nyaman banar handak baucap macam-macam tu nyaman. Jam 22 lewat 9. Tumat lagi lah, lewat 15 menit tu kita ampihan. Tadi karamian bamaulitan, jadi timbulan lo sampai jam 10-an sakalinya. Haqiqatur riya talabul manzilati fi qulubin nas bil ibadati wa amalil khair. Artinya bermula hakikat riya itu yaitu menuntut martabat yang kepujian. Bahasa kitab tu nang kaya itulah. Talabul manzilati, martabat, menuntut martabat yang kepujian, jar sidin, di dalam hati manusia dengan mengerjakan ibadah dan dengan berbuat segala amal yang kebajikan, yakni berbuat yang demikian itu supaya dipuji oleh orang, atau supaya dibesarkan oleh orang, atau supaya dikasih oleh orang, atau supaya dikata orang akan dia bahwa inya orang nang soleh, dan barang sebagainya. Maka sekalian yang demikian itu haram hukumnya, lagi dosa besar. Itu semalam. Haram hukumnya dan lagi dosa besar. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimallahu ta'ala, "Wal akhbaru fil hasadi wal kibri war riya wal ujbi katsiratun, wa yakfika fiha hadisun wahidun jami'." Faqad rawa Ibnul Mubarak bi isnadihi an rajulin innahu qala li Muadz, "Ya Muadzu, haddatsani hadisan sami'tahu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Artinya, bermula beberapa hadis yang pada menyatakan akan penyakit hasad, penyakit kibir, penyakit riya, penyakit ujub, itu amat banyak sekali. Ujar Imam Ghazali, hadis tentang masalah penyakit-penyakit hati ini banyak banar di sini sebenarnya. Dan di dalam hadis yang satu berhimpun di dalamnya itu segala yang demikian itu, maka sungguhnya telah bercerita Ibnu Mubarak akan hadis dengan sanadnya daripada seorang laki-laki bahwasanya ia berkata, "Hai Muaz, khabarkan olehmu akan daku akan hadis yang kau dengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Qala, fabaka Muaz hatta dhanantu annahu la yaskutu, summa sakata, summa qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya Muaz, inni muhadditsuka bihaditsin, in anta hafiztahu nafa'aka indallah, wa in anta sawaitahu wa lam tahfazhu inqata'at hujjatuka indallah yaumal qiyamah. Ya Muadzu, innallaha tabaraka wa ta'ala khalaqa sab'ata aflakin qabla an yakhluqas samawati wal arda, faja'ala likulli sama'in minas sab'i falakan bawan 'alaiha. Artinya, dikata seorang laki-laki itu, maka menangis Muad hingga aku sangka bahwa ia tiada apa ya, tiada di muka itu maksudnya bingung si seorang laki-laki ini melihat Muaz ini timbul menangis sampai ditakuni tadi itu. Hadis nang mengumpulkan masalah nang ngarannya apa, nang penyakit-penyakit hati itu nah. Jadi jar Muad babaya handak manakuni itu, rajul seorang laki-laki tadi, sidin langsung menangis bakajutan. Maka dikata oleh Muad, telah aku dengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bagiku, hai Muad, bahwasanya aku hendak bercerita akan dikau dengan satu hadis. Jika engkau peliharakan, niscaya memberi manfaat ia akan dikau, dan jika engkau hilangkan akan dia dan tiada engkau peliharakan, niscaya putus hajatmu pada Allah Ta'ala pada hari kiamat. Yakni tiada dapat engkau jawab kepada Allah Ta'ala pada hari kiamat. Hai Muaz, bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan ia akan tujuh langit dan tujuh pada lapis bumi akan malaikat yang menanggung atas pintu langit itu. Oh, mun ulun bacakan ya lebih panjang lah. Hadang ulun marangkumakan ya sekira pian paham. Jadi ceritanya ini, hadisnya ini hadis qudsi nih. Dari panjang bercerita nih, pokoknya intinya bahwasanya orang nang baisi penyakit dalam hati nang itu, di dalam setiap lapis, tujuh lapis langit itu, semua ibadahnya, semua apa haja nang inya gawi itu kada bakal kawa diterima. Masih di tujuh lapis langit aja tuh. Apalagi ke hadirat Allah, ke hadapan Allah, kada bakal diterima. Putus di tengah jalan amal kita tuh sudah. Karena isinya, kehendaknya cuman memuaskan hawa nafsu tadi aja, nang penyakit tadi aja. Ini kan karena masuk di bab ria. Jadi maksudnya bila inya orang sudah baisi nang ria nang tadi tuh, kena penyakit-penyakit lain tuh pun datangan pulang jua. Makanya jar ulun penyakit nang kada baik ini inya bakakawanan aja. Nang ngarannya ujub bakawan ja lawan takabur. Takabur nih, nang ngarannya takabur pasti kena minta lihat manusia sombong. Itu rata-rata nang kaya itu jua. Kemudian kena bila sudah merendahkan orang, hasad kena datang, iri dengki lawan orang. Bilanya sudah orang senang, sakit sorang. Bila orang sakit, sorang senang. Orang garing kita sehat, orang sehat kita garing. Nah itu, orang dapat rezeki banyak, kita sakit hati. Orang miskin pina kena ujian gana-gana, kita bahagia. Itu orang hasad tuh sudah bila nang itu beisi hati. Malah himung melihat orang kena ujian tuh, malah himung. Orang kesian kena ujian himung, tahu rasa tuh. Ada nyaman kalau aja kena ujian. Nah, itu jangan. Jangan, hati-hati. Jadi hasad, ujub, sombong, ria itu bakawanan. Badingsanakan aja dua badingnya. Bila datang satu penyakit, nah penyakit yang lain kena lo maumpati aja. Nya menjalar dalam hati itu, dalam kolbun nih, nah, kolbun, kolbun. Itu nang bahaya banar. Jadi 10 penyakit nang ini selalu kita berusaha mahilangakannya. Tapi bila penyakitnya jangan berobat ke dokter lah, karena penyakit dokter lain. Obatnya napa? Tadi menuntut tadi, tahu cara mau menyudahinya nang kaya apa. Semua penyakit nang 10 ini menyudahi itu ringan dulu menyudahinya. Apabila kita melatih hati kita selalu ingat tarus bahwa Allah ampunnya, insya Allah pian kada. Nang kadang maulah penyakit itu tarus ada dalam hati karena kelawasan kada diingat itu tadi tuh. Kada lawas banar kada ingat lagi bahwa nang tadi itu kada sadar lagi. Kelawasan kada menuntut lagi, misalnya kelawasan kada ingat lagi ilmunya. Jadi kada ingat lagi mambulikakan ke tempat asalnya. Diingat lagi ya, itu nang maulah datang penyakit-penyakit nang lain tuh. Itu nang maulah. Dikasih itu gin lah. Jam 10 lewat 15 menit sudah tuh. Jadi ini sudah 10 penyakit. Ria, ulun kena ulun ringkas ya, jangan ria nih. Penting pian sudah tahu. Kena kana hanya masuk fi taatil batinah. Jadi julun semalam apa? Hilangkan penyakit nang kada baik 10 macam, masukakan sifat nang baik ada lima macam nang dalam kitab nih. Jadi 10 hilang, masuk lima. Jangan digabung, 10 tetap ada, masukkan lima aja, kada kawa. Itu harus dibuang 10 itu, hanya datang nang lima nih. Kalau nang 10 tu kada dibuang bagamatan, nang lima nih kada bakal kawa datang, kada kawa bakal datang. Secara ringkas kena nang lima tu napa? Yang pertama tu nang paling penting taubat, at-taubah. Nang kedua kena bil khauf. Nah, ini semalam kalau di Minhajul Abidin tu ada ngarannya al-khaufu war raja. Takutan lawan Allah, lawan maharap lawan Allah. Itu ada nilai plus minusnya. Kada boleh terlalu takutan banar, kada boleh terlalu ganal banar pengharapan. Kemudian yang ketiga kena sifat zuhud, yang keempat kena sifat sabar, yang keenam sifat syukur. Nah, itu lima sifat tu kena masukakan. Kada lawas tu tamat kena, nah, khatam. Tapi masih banyak. Di belakang ni masih ke tauhid, kena pulang gugurnya sifat ke tauhid. Jadi kitab itu biasanya tauhid, fikih, tasawuf. Kalau nang merangkum nang ini nih biasanya fikih, tauhid, akidah, fikih syariat, hanya tasawuf, akhlak, sopan santunnya. Rata-rata tiga tuh kitab tuh setiap kitab nang, tapi ada jua nang kitab khusus fikih, khusus tauhid, khusus tasawuf ada jua. Kalau Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali itu khusus tasawuf. Aqidatul Awam nang pemulaan tuh khusus tauhid. Nyaman ja pang kalau belajar, insya Allah tunggal di kita ini paham dah kena. Allahu a'lam bishawab. Dan batakun kah? Ujub. Sudahlah. Sudah. Ulun minta halal, minta ridha kalau ulun ada salah dalam perkataan ulun dan perbuatan ulun. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kampung kita selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beberkah seberataan, rezeki halal seberataan. Mudah-mudahan kita selalu diakui oleh Allah Ta'ala dan Rasulullah mengakui kita sebagai umat kita, umat sidin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها. قضيت يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم تقبل يا كريم. الحمد لله.